Witam bardzo serdecznie, tu jest Kaszewski Princ. Dzisiaj mam młodego gościa, bardzo młodego gościa, a to jest? Franc. Franc, rzekł mi, co dla Ciebie jest Kaszewizna? Dla mnie Kasiebizna to jest ziemia, w którym się urodził Jo. I wszyscy, którzy tu są. To są tu na ten zjezdy młodych Kaszebów, nie? Tak, to są to są Kasiebe. Dla mnie też Kasiebe to są Młewa. Co jeszcze? Można powiedzieć historia, czy na przykład lubisz czytać, czy coś takiego? Ja lubię czytać. Trochę Remusa przeczytałem. Aha, fajnie. Też bardzo dużo w konkursach występuję. A. I no, Ty węgiesz po Kaszebsku, ty jesteś bardzo młody człowiek. Jak to się stało, że ty tak węgiesz po Kaszebsku? głównie przez mema. Memka była bardzo często mówi po kaszebsku. To ważne. I słuchaj, Franc, jak ty myślisz, dziś jest wzrost młodych ludzi, bardzo mało ludzi młodych gdy po kaszebsku, a ty gdyż, jaka ty masz łudba na to, żeby te kaszebizna się od nowo urodziła? Żeby lepiej, żeby na przykład zapisać się na język kaszebski, bo u mnie w szkole jest bardzo mało osób w szkole i Okej. może zasłuc bardzo mało. To jest Żukowa, Jo. Żukowa. Żukowo mieszkał, czy tam jest Belny Kaszeba, które tam ma takie rondo. Kto to był? Karol Krew. Karol Krew. I kto to był Karol Krew? Ty to wiesz? Ja trochę o nim wiem, że to jest król Kaszebów, że Belno. zrobił dużo dla Kaszebów, Piękno. że był To był Belny Kaszeba, który rozumiał wiele języków na przykład, jak pisał wieszcze, pisał książki i to był wielki Kaszeba. Ja tego gratuluję też Memki, że on nam doprowadził do tego, że ty grasz po kaszebsku. I Rocza Franca też na kanał Kasubia, żeby zalajkować, ale też do współpracy, bo widzę, że jest wiele wolnych, kreatywnych Kaszebów młodych, a młodzi najlepiej rozumieją młode media. Wszystkiego belnego, Bóg zapłać, z błega.